Novena a Santa Rosa de Lima. Primer día. Kay p'unchaypi mañaykusunchis Diosninchista taytanchista Santa Rosaq intercesionninwan munayta llaqtanchis puririnanpaq hinallataq wakchakunapas mana hayk'aqpas muchunankupaq. Niykusunchis llapallanchis. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi. Mañakusunchis. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiyki yupaychasqa kachun. Qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun. Munayniyki ruwasqa kachun. Imaynan hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan quwayku. Huchaykutari pampachawayku. Imaynan nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu watiqayman urmanaykupaq. Yallinraq tukuy mana allinkunamanta qispichiwayku. Hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa gracianwan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan. Warmikunamanta quyananmi kanki. Wiksakimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María, Diospa maman. Nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuñiyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria kachun Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas, wiñaypas mana puchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús. Taytayku mañaykamuykikun kay p'unchaypi. Llapaykuta yanapaykuwayku saminchaykuwayku tukuy imaymana ruwayniykupi. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi hinataq kachun Jesús. Kay mañakuykunata wayqipanaykuna aparichiy huk runakunaman anchataraq Diosninchismanta yacharinankupaq hinallataq pananchis Santa Rosatapas mañakunankupaq. Nuqawanqa huk kutinkamaña.